Manduli sumarong hang arong arat atum met hang arong atowar kaca salokpon. Dong mukak thongnok be kolas ahem kimi kiru jiang ring thetan. KSA mate karbilo charle asong ingdeng trok kebrak kethom song amhang ke thekarni dongka mukam KSA sai hemalokda talondun. Dilai long kiram han serong amekar rajen bongrung traktor pen hidi hai ke bai pen aprang kedam. Kadom don marli pini karbedelinos ane ngang sama beta long pen nedi thare bono sengti pini ke chengsia beta arjo panek tha. Korkan tia havar ke parlo manduli sumarong hang arong araratum jungjung atang ka cirung pen met hang arong tawar JCB pen tawar ka chethok. Pini jakhong po ni phai inkora hini ani lakha krate li korkanti constancy ke parlo dhentaghat ahiti pen kilometer isi sosei ka helo manduli sumarong hang arong along towar kavedet ajok rong isi tangka cirungsi JCB pen towar pasur pon athe labang so arong along kedo atum penang an kisung cecak nanglo keso kiun e pusitame ja e kachibu mate kachar chong pensi keso chiponang lapen kecharli athai kawe pen ajok kaduk kawe kilometer kep so se akeng pen wang se dhenta ghat an se osomaratuk lo kacharli aphan kewang nang lapen bang swarong along kaduk kawe pen don phokebra hini do lasi bang swa towar kacha salok along local MAC mate Carbon Autonomous Council chairman Raju Tiso pen aning keme ajok surit hongkep rap pajir don lapen anut kaprek atum setame kerap nang pajir dundo pusip herangke abitung atum aphan nang pasini don lapen manduli sumarong hang arong arat ahin pen Carbon Autonomous Council aphan akerap kacho hang pon laki towar mesen pen nang selok binang ji pusi chuningri padopon lapen kadokawe kerap pajir don atum aphan anta ningak long pen kachoro pajir pon koloni pen Mirza Hansa report KBDL News tum penanganan kan 1972 dengan bendarong cutim testament netum tuwarawe so karlong jang bom tan netum phana keraw vedat lasi pininga bang netum don mekar doan pen sikai ni adon phai pen cirung si netum tuwar cihutlo non la netum phan kerap ke tidun phan la so towar phan kerap netum phanta akeru ke pi phan si netum nihang si nal tu pan hanglo lasi netum phana kerap dun la lo non koranti MSC reuser alang listami tu masuri chom kiat narap dun lo la pen akau dotlang non bepari tum ponoide alang lisuri pon itu narap dun lo nitai dia lang suri ni narap dun lo goa bos motari alang suri ke thom ni narap dun la pen sumir gol alang ta faru pon tu narap dun la sa ko chuni thol thot non ke wangja poran dame non em sar MSC sar pan dame an sene tu mana chirap chuti phasi alang pan chuni pon lo athema lo satwar ke mesen tu tante netum ta chior chulang ke mesen japan la pen kesu ne pen jo kesu ne pen ta ne tu ma kesung do la satwar akabe pen jo lasi netum dan hat pen han netum marongan penangan 10 kilometer baju khelo netum school tawe school ka pen smart tum sodak akeng bagedam akisung pik lapson netum theklam long lasi anse council fund chuning ri lo na tum na chirap chitu du na sonte pesen tum chuning ri thap san tum churu lo chuning ri lo athema nel tum long nang tum folmul hormul long je lombor sin na tum anaros long ponje lombor hini na tum koe long ponje lombor ke thom na tum bikron long ponje lombor pri na tum thek long ponje la poson si na tum la bepari tum na tum chuning ri lo la so tobar na chirap chitu dun jafan athemo nang tum same la pasok bepar biha nang tum ke joy ke mal nang ke jafan Mohamaya havar arlo dong mukak along kedo thongnok be koles kikim kasa oy ajok non kiru jangring Mohamaya constituency ke parlo dong muka kahi tiar lo kedo thongnok be koles ahem kimi kikim kasa oy ajok non kiru jangring thetan binong bangso koles ahem kimi kikim kerang pon la ke kedam tang mate jonga chiklo ni phai inkora troxy arni suri hinira kre troxy asengkan se Carbon Autonomous Council CEM Dr. Tuleram Ronghang aredeng pensi long esompon bangso hut jogot sing ing TC Carbon Autonomous Council Higher Education EM khibom mahutsi parjapon lo bangso hut Mohamaya constituency local MC lunsing teron setame dodun bangso koles ahem kimi kikim kerang ponci apan Carbon Autonomous Council pen lak trokep atangka panong ponci kim rang ponlo bangsa koles ahem kedam tang surhini rakre sirkep asengkan si patang ponlo bontanon herjong akimi koles ahem whole trok abangke aron ateng pen ke claim kedam pon pedet ajok si pinip arni keheno jiang rik thetan binonglo bangsa koles ahem whole trok
kikim kerang pon along komat si kecok celo kontraktor si kecok cema mate karbeng long Tonmas Council Engineer Ramrong Farsi kecok celo bangso koles ahem kikim pon ap kupia potsi kaheno long lok lo lapen kupia potsi kaheno lo lapen koson si kaheno lo kacini da mateng polotang te bangso ahem kikim kerang pon along kontraktor lapen mistri atum aning hang aling si keklaim kerang pon ajoksi lapuson nang kemanlo sangti arlong semen ingchin heihui ki pinangji aron ateng pen ki pipon pedet ajoksi lapuson kaheno long lo kopia potsi kontraktor lapen mistri atum aning hang aling keklaim long lok lo laki jong dame karbeng Tonmas Council Engineer Ramrong Phar amethang asai kache claim clay kache dam de ajoini mate kache langdun de ajoini pen sik kahino nanglo lapen Mohamaya constituency local MSC mate karbeng Tonmas Council em lum sing teronta kache langdun de mate kapin khat dun de det pen ajoini si bangso ahem pini ani kiru nangji angdengan nangle nang ronglo Thongnok Bekolas Akimi a building karbeng Tonmas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang amethang aredeng pensi kedam tang mati jonga cikloni phai inkora troksi ani surhinira kre troksi asengkansi long e kesompon nasi non bangso college ahem kikim pon a contractor engineer atum sai ke claim ki oi mate aron ateng pen ke claim kedam pon pedet aputhak non kopi kang sai iponji karbeng Tonmas Council pen mate karbeng Tonmas Council CM Dr. Tuliram Ronghang ajat akang saita pipon peloma dong mukak pen randong pi report Karbideli News Thongnok Bay College kikim asai ke oi ajo ini sini dina bumri na koklo lapen tini lina paktang konik kan isi ta awi angbong si labang so hem kikim kiru ang tek tek long long lapen ti phiri mimi lapen ti angko labang so alu ke charli usmar hanta risk en labang so ke charli ahem long flora ta hino lablo lapen o ahem kiru ji ang tek ke tek long long ke lapen no non jong si jo la heno ili tum paklang koning tum la heno kar la heno ke bolai ahem ki masai ki oi labang so la som thot jong se asai ki oi jong si claim puti Thongnok Bay College aphan luguchar li phan ki mesenji ang thek mate luguchar li awar sai ki POG aphan ang thek long le kokma mate engineer Ramrong Phar executive engineer alang li ki chok che join si labang so college ki asai ki oi asai do kokma ase adai chen dek ni ECM Tuliram Ronghang 2017 na ningkan si labang so ahem ke kikim aphan ke parjap kang lo lapen det 2017 parjap pandet pen pi akam cheng det pen pi 2021 an ke labang so ahem bang kikim petang lo Karbilo Charlie Asong Ingdeng Trokebra Kethom Arta Kechok Dongka Mukam KSA Sai Hemalong Katalondun Patumi nijang karbenglong dongka mukam KSA amethang asai hemalong ingdeng trokebra kethom KSA asong amhang ke thekani talondun KSA asong amhang ke thekani ke padupon along KSA atum ke claim kedam nang jiaphan lapen karbenglong along ri apharman kache song along aphi kache ri red jiaphan lapen karbi kalimate inglong asu kali det pen parok asu atum longle pata kelong tu lapen longle pata lapen voter ID kang khan PG lapen sik sidul kapang tang jiaphan chanchi mopon lapen karbeng Tonmas Council along nominated MSc Mukut Mohanto aphan EMR puk kepek pondera jok ningdo kalam ta chethan pon athe amethang akhai atum mate karbia khai atum election chedan dun pen kihai dun atum aphan EM pek pon pedet se bang parok keche aso aphan kilik chedan dun de pin aphan si karbeng Tonmas Council EM anghoi kepek pon ki kichok che pusi KSA Hamret Regional Committee amai phu babul tokbi lapen kongchun bang prasanta ing tipen pherang kialong pachini pon lapen halapu nijang karbeng long district committee penta patumi jakhong poni phaing kore siar ni khironi along ingdeng trokebra kethom KSA asong amhang ke thekani aliralon pentalondon samson ingleng pen kachephaim pupon amai long KSA TDP asong pen rensing rong phar lapen ari sang hwa tum chetongdon lapen khironi ahawar along pinang an manteng ke dotum ta chetongdon Dotulang KSA Kiruni aro Hawaii Pur aro Langmepi aro Aram Deplong aro lapen Kandong aro atumta cerap cetudunsi cetong dudenti lapen labang somai long higher secondary lapen matric atsat lang kiundun atuma phanta mesen pen achopon mailong rensing rong phar pen kaning jepon ke non ke bang ji ani asitin
LP ME High School along ta kahomri dam lapen awareness program kapado pon ji puta pachini pon lason si bangso jai mek insam jin pen KSA langme P branch secretary Kamal Ingleng pensi mai pajut pon Keruni pen tenjing kila pen jeng kapen chesong timung report KP Daily News Rajen Bongrung hidi traktor pen hai ke bai ahut apran kedam jui ajok acor lapen asomarapan pabotekang roi Rajen Bongrung alangli ki dilai long kiram hanse rong amekar alangli kiduk pik ajok alangli non barla isek traktor hajera kasolai kidun pensi hem apiso asu kacalan kireng abang pu hajera kacongda tun arong lake monsing teron arong bonta alangli kopai kelang no ajok traktor abang Begiar wangjui amat alangli Rajen Bongrung apan traktor wung phiet amat traktor arum pondetsi alangli Rajen Bongrung apran kedam nang loposi acar kedudun atumpen nang paceni dun alangli cor tami non apora khut kisung thek tik lopura alangli pen kacuning ripon laki kithei kiding atum aphan nang rabdun vekha posi kacuning ripon lapen non Kidobom lakhain koi raisi Borjan MAC mate Carbing Autonomous Council EM Surjorong Parlapen man kido Carbing Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphanta nangra vek tha posi kachuni ripon lapen nangkerap vek po posi karletang Rajen Bongrung acorpen ani cepate pon hidipi pen Wilson Be report KP Daily News Jadi rinto ni kita teknik ni di mana narap tak macam sorry kami Asih pada tanah itu. Asih pada tanah. asal ini tak lupa sorry ni sorry kan ni tapi kerja ini kan Alangli kami klaim dam lo hai ki bai dam mane power tiller pensi hai bai son lo amat alangli ko son pen ane men a tractor abang begiar logai chok sipu agiar tong slip nane ko son ne amat a tractor bang men api cebang ju ya son lo amat cingkur phak alang lipan akeng lo ruklok lo akeng pen mana akeng ham bi pen sang phe mat ha akeng khamanta son hola ablet bang tak lu de lo apok on tak lu de lo amasi chingthang ling Delang ling kacong dadon konarong lo kopi hem lo. la bangke teron arong monsing teron arong Pi hem ni di. behem alang li men mangke joising bi so hem joising bi hem si alang li hai bai dum lo Don Marley KP Daily News में आने का sama beta mang kelapan sekarang tahun ponikla dometak me kurang tu